Club Junta, building better Africa. Kung'alula kwa lero ndikuyamba ndi mwambi wonena kuti akuluakulu adati anyani samasekana michira, anyani sasekana michira. Izi zikubwera posatira kumangidwa kwa anthu amene akuoneka kuti ndi achipani cha DPP zulo. Ine ndikanakondwera kwambiri kunena kuti boma la MCP likhale likupanga chilungamo, chifukwa ukamvesera mkatimo zikumveka kuti anthu amenewa apanga zinthu zakatangale, akuyimbidwa milandu yopanga katangale. Ine ndikanakondwera kunena kuti zinthu zimenezi zizipita mbali zonse ziwiri, osamangoyang'ana mbali imodzi kumaona kuti enawo ngati ndiolakwa, enawo ngosalakwa. Ayi, sitikunena kuti anthu osanabe, chifukwa amene atakanene zimenezi ndi akhoti. Koma anyani samasekana michira, chifukwa tikaona mkati mwa MCP mo muli anthu okuba okhaokha, kuchokera president, ma ministers, pakana ma onse amboma amu MCP amene ali mboma, ngakhale kuchipani, anthu onsewo ndi okuba. Mukanakhala kuti you walk the talk as a president of this country, zikanakhala bwino kwambiri. Ifenso ndikumamva kumanena kuti akuti akuti amangidwa, amene anali anduna, amenenso ali pampando wa unduna, amangidwa chifukwa cha nkhani ya corruption, anthu akanakutengani serious. Koma pamene mukuyendesera zinthu zanu, zikuoneseratu kunena kuti iyi ndi nkhani yofuna kuchita intimidate anthu ena. Ndipo kwa anthu amene simmasatira bwinobwino kapena amene mmasatira zimene timanena, iyi si nkhani ya chilendotu. Tinanenapo mbuyomo kunena kuti posachedwa pompano kukhala galole ya anthu omangidwa, koma anthu onsewo ndi a DPP kapena opposition. Iyi ndi plan imene yakonza iMCP, makamaka pa nthawi imene tikupita ku zisankho za 2025. Akanakhala kuti anthu amene wali serious, anthu amene wawa milandu imene mukayisatira muona kuti zaka zake ndi zambuyomo. Bwanji ngati iwo ali serious sadawamange anthuwo nthawi imeneyo, koma kuwamanga pano chifukwa chokuti chani? Tikuyandikira ku zisankho. Ndi part of their scheme, part of their plan yofuna kuchita rig elections, komanso kuti abwerese ka environment ka intimidation. Koma kwa ine mmene ndikuonera, inu amene mukumangidwa muziyenera, mukuyenera kumanyambitira, mukuyenera kumachita smile, chifukwa imeneyi ndi nkhani yokusungirani ndalama zanu, chifukwa no matter what, these are political issues and akukusungirani ndalama zimene muti mukasumire ku khoti. Ndikupempheni inuyo amene mwamangidwa ndi azibale anu, musamadandaule konse, because this is what we call political persecution. Anthu awa akufuna aziopseza anthu. Boma lolephera, boma limene likutuluka, ma signs ache ndi amenewa: limayamba kumamanga anthu, kumaopseza anthu, aliyense akalankhula china chilichonse kummanga. Choncho ndi it is a sign yokuwuzani kunena kuti boma ili likutuluka. Kwina kulikonse in the world, boma likamatuluka, president wolephera amaonesa ma signs ngati amenewa, motero kuti sikuti ndikumangidwa kokhatiya, afikanso size yokupha anthu amene watu ali ready kupanga china chilichonse. Vuto la ife a Malawi, ndife anthu osiyana ndi anyamata aku South Africa, Amalawi okhala mu South Africa. Koditu Amalawi okhala mu South Africa samagawa maswiti? Tikanakhala kuti tili ndi mtima umene wa Amalawi amene akukhala ku South Africa, bwezi pano manyaka amene wakulibe, bwezi pano zisiru zimene zizi sakutitola ife. Koma ife Amalawi timafasira anthuwa, timaopa kwambiri, ndikumapembeza, ndikumatenga ngati ndi milungu, instead of addressing real issues zimene zikukhuza Amalawi muno mMalawi. Iwo ali busy kumamanga anthu. Ndizomvetsa chisoni kuti mukapita kwina kulikonse dziko lino la Malawi, muona mmene anthu akuvutikira. Mwachisanzo, tiyeni titenge nkhani ya fuel. Pakali pano pa fuel amene uchayi wakuchemereredwa uja si fuel wokuti angachitenso last muno mMalawi, ayi. Anthu akuvutika. Akuvutika, akugona mma filling station, ndipo pa filling station po pakabwera fuel ikumakhala nkhondo yeniyeni, nkhondo ya zaoneni. Pano patikunena pano kuli njala yoopsa. Instead of addressing those issues, akumatenga chimanga chija ndikumagawana a MCP okhaokha, ndikumabweresa ma tear gas kumaathira anthu osalakwa chifukwa chokuti anthu abwera kuzalandira chimanga. These are the issues zimene Chakwera akanayenera kumachita address pamene tikupita ku 2025, osakhala kumamanga anthu, kumaonesesa kuti muzipatala muli mankhwala. Anthu akumabwerera ku chipatala chifukwa chopanda mankhwala. Ndikumaonesesa kuti kodi road network yathu, misewu yathu ikuti chani? And I don't see any reason why as a country we should continue kumakhala ndi tollgate. Kodi tollgate ikutithandiza chani? Chifukwa tollgate yasanduka chida chotolera ndalama za anthu aupo aboma kuti azigawana. Yasanduka ngati ng'ombe yawo yoyikama mkaka daily tollgate. Chiyambire ni ma tollgate kuzafika siku la lero, mungandionesepo chani chimodzi chimene inuyo mungachite claim kunena kuti tollgate yatipindulira ichi, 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 monga mmene zimakhalira maiko ena? Uwu ndi uchisiru weniweni umafuna kumabweresa environment yoopseza kuti anthu asalankhule, malo mokuti muwamange enieni amene akukhuzidwa ndi recklessness wa ndege, ngozi imene inachitika ku Chikangawa imene mpaka lero maansala ake palibe. Malo mokuti mukawamange anthu amenewo, lero mukufuna muyikwirire nkhani ija pobweresa nkhani zina zopanda ntchito zongofuna kuwapanga Amalawi kuti ayiwalire. Ndiyetu imeneyi ya ndege iyi anthu sayiwaliratu. Imene itu ndikuwuzeni, zivute zisavute, tilowa nayo pakana kuchisankho wo, pakana mudzachoka pa mpando wo, anthu azakhalabe akukamba nkhani imeneyi ya ndege. Palibe zoyiwala, ndipo palibe zokuti ati wina ache aphedwa, wina ache amangidwa, ndiye wina ache akalese kuti ati wina ache asamalankhule. Zimene zija tizalankhula, ndipo ndi nthawi yokuti Amalawi we should rise against this government, because palibe chimene chikupanga iwo anthu amene wawa. Chimene abweresa kunoko ndi umphawi basi, kuchita create poverty, kuchita create hunger, ndi cholinga kuti azipereka chimanga, chimanga chonse cha boma. Iye itu akunyada Chakwerayi chifukwa akuti one, ali ndi mafuta aulere. Mafuta awo amapita matraki, matraki, matankala kukasiya ku State House, ma State House wonse. Ali ndi chakudya chaulere, china chilichonse, ulo zovala amavala zaulere, china chilichonse kwa iyeyo ndi chaulere. Akanakhala kuti magalimoto a State House amapita ndikukayima pa queue ya fuel, sibwenzi pano anthu awo akunyada chonchoyi. Akanakhala kuti a State House amapita ndikumakayezesa chimanga ndikuona mmene anthu akuvutikira, sibwenzi pano anthu amene akunyada chonchi. Akanakhala kuti a State House amapita ku zipatala za boma ndikukaona mmene anthu akuvutikira, sibwenzi pano akunyada chonchi. Koma akunyada chonchi chifukwa chokuti ali ndi china chilichonse chaulere. Ndalama ndiye siati asamira liti ma US dollars. Akamapita ma ministers ena ku South Africa, ife timaziwa kumene amakagula katundu ni magalimoto awo, amagula ma US dollars. I remember there was an incident in Pretoria mmene minister wina wamphamvu kwambiri anapita kukagula magalimoto ndi katundu wa ku lodge yake. Pakana anamfunsa kumeneko kuti ndalama izi mwazitenga kuti? Kodi tu anthu akuseweresatu ndalamatu. Ndiye awawa ati afuna ati ndi move yawo, tidanena kale, ndi move yawo. Akufuna ati aopseze anthu, amange anthu oti posachedwapo mpano mukonzekerezo amangaso anthu ena, amanga anthu kuphatikizapo machejimo. Akufuna kuti zikoli abwerese style ya Rwanda, style ya Zimbabwe yopanga zisankho koma za nkhanza. Ndi zimene akufuna. Choncho inu a opposition musapitirize kumagona tulo motero kuti izizi za NRB zayikidwazi, imeneyi ndi face saver chabe. Palibe chimene chikupangikamo m'maderamo. Akungofuna kunamiza Amalawi komanso donor community ione ngati ili anthu awa akusatira malamulo, akupanga zinthu za equality, komwe ayi. Iyi ndi filimu. Mupite mukafufuze, mukafufuze anthu amene wawa ma centers. centers monse mukapeza kuti anthu akudandaula kuti akubwezedwa, sakulembesa. Yet amanena kuti akufuna kuti apereke mpata kwa anthu kuti akatani? Akalembese. Machini awo aja akumasowa network, fuel kulibe. Ichi ndi chisankho chimene sichinachitikepo muno muziko. Choncho opposition, mukapitiriza kugona muzalira. Siku lake ndi limodzi, muzalira koopsa, muzalira. Mukuyenera musukusule, musegule maso anu, muone kodi ziko lili kuyenda bwanji. Choncho ndikuchiteni encourage inu anzathu amene mwachita mwayi kumangidwa, tikufunireni zabwino, komanso nyadirani chifukwa muli ndi makobiri anu amene boma liti lizakupaseni. Nanga si boma ili lachakwera lili ndi ndalama zoseweresa, koma yomaopseza anthu imeneyo sigwira olo pang'ono. Uchisiru weniweni, kufuna ati kumazitenga ngati iniyo ndinu madolo. Mwalephera kumangana nokhanokha uko, chifukwa ngati kuli maboma, inde, mbuyomo muli maboma amene anthu ake amaba ndalama, kumapanga zinthu za corruption, koma inu ndiye mwaonjezatu, kuonjeza kuposaso Cashgate, kuonjeza kwambiri. Mukumaba kwambiri, kulanda malo, kumalanda zinthu za anthu. Minister ndi minister kunyamuka mu ofesi mwache ndikumakamenya anthu. Mwafikapo tu kwambiri. Pali mzimayi wina pakana walandidwa malo kusalima uko ndi Escom. Escom yamulanda mzimayi wina malo a abambo ache ndi amayi ache ndikukapanga mapepala a fake. Zonsezo tikuziziwa ndipo tizazisatira. There will be a day. Escom yakusalima yambera mzimayi wina, mzimayi wamasiye ndi ana, malo awo. Kupita ku khoti anakaperekaperekako ndalama. Judicial system yathu ikuyenera kuti tiyiunike bwino. Anthu inu mukupanga zoopsa muno mmalawi. Choncho Amalawi, tiyeni tizuke, tiyeni tizuke. Boma ili kulibwerezanso, boma ilili kubwereza mavuto okhaokha, koma chilungamo chake one day chizaziwika, chizaziwika chilungamo. Ndipo Amalawi sitingapitirize moyo umenewu omafuna kumaponderezedwa ndi anthu andale makape, anthu a satanic. Palibe chimene mwabweresa inu and you cannot show anything. Chitukuko chimene mwabweresa inu ndikuba, chitukuko chimene mwabweresa inu ndi katangale, chitukuko chimene mwabweresa inu ndi umphawi umene Amalawi ambiri ali nawo pano. Pa as we talk now, anthu ambiri akuzunzika, anthu a penshoni akuzunzika, ndalama kulibe. Ndi apa mwaenjezeranso ati retirement age. Kodi sono ngati mukuenjezera retirement age from 60 to 70, kodi achinyamata amene mmanena kuti azagwira ntchito, amuzapasa maudindo osiyanasiyana, muzachita empower achinyamata, akazipezera pati? Kutereko imeneyi ndi gimmick yoti asakupaseni ndalama zanu. Amalawi, anthu amene mukuyenera kupanga pension, amene munayenera kupanga pension at age of 60, akufuna akubereni ndalama zanu zija apangire kampeni. Anthu awa ni mamafiya koopsa. Tikamanena kuti awa ni mamafiya, muzikhulupirira motero kuti muzakamva kuti awa akuwina, musazadabwe, chifukwa apanga zinthu zambiri. Opposition, mukapitiriza kugona, mukapitiriza kugona, muzaona ngati ndi mbanda kucha. And kuteroko kuli anthu ena a opposition akumapita mma TV, akumapita kumakapangisa misonkhano ngati ndi a opposition, koma usiku uwu, usiku ali a MCP. Kodi timuona zoopsa miyezi 2, 3 ikubwerayi, anthu akuchita defect kupita kwa oyipayo. The DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Club Junta, building better Africa.